Lai Siangtho bu sunga Lai Siangtho i cih pen Hebrew lai mah, ei Mang lai, Zo lai, Kawl laite pen tampi lai lua i ci a siangtho nawn lo. Tua hi na Lai Siangtho i cih pen, lai i cih pen Hebrew lai pen bek siangtho mah. Tun kamsang tengin tampi dong tua kipiak, ei Kawl lai, Zo laite ah. Tua hi na Lai Siangtho i cih pen Hebrew lai te bek siangtho ding na, ei tawmtawmte bel a nin tam mahmah mah. Tuni na ka ngen nop in ah, an nin an siang le sa nin sa siang vai. Lai Siangtho gen dan in ah hong ngen ding hi mah. A masa in ah an nin an siang, sa nin sa siangte pen Pasian in a ngenna koi tak ah kimu thei hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 24 a neu 3 panin ah 21 ah kimu thei. Thuhilhkikna a lian 24 a neu 3 panin ah 21. Thuhilhkikna a lian 24 a neu 3 panin ah 11. A vekin na sim in mah. Tua sungah bang na ngen hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 24 a neu 8 sungah bang na ci hiam cih leh, voksa tawh, voksa gen mah. Voksa, vok pen a khe pan a pi in ah ek ngel hai lo ahih manin ah, ek ngel hai lo ahih manin ah siangtho lo. Pasian in a mite, um mi Israelte na nesak lo mah. Tua hi na, tua pen tanglai pek a kipan a Pasian in a mite a ciaptehna nam khat a i bang a gen mah. Na ne kei un, tuate siang lo hi a ci Pasian in thupiak hi na, tua pen tu na i Khristian a kicite na kine mah. Tua ciang a, pen Thuhilhkikna ci mah bang, thuhilhkik ki tam zel. Tua hi na siang ngen ding hi hang mah. Tua voksa, voksa tawh na ngen pen a, tua ciang a Isaiah a lian 66 a neu 15 pan a 17. Isaiah a lian 66 a neu 15 pan a 17. Isaiah a lian 66 a neu 15 pan 17 a vekin na sim in mah. Isaiah a lian 66 a neu 16 pan 17 sungah bang na ci hiam cih leh, voksa bek lo, uisa, zusa ci. Voksa bek lo, zusa, uisa te. Hi Isaiah in pen Thuhilhkikna a lian 24 a teng na ngen ci mah. Tua pen Isaiah in ngenna bang na ci hiam cih leh, Zo lai in sim ding hi hang mah. Isaiah 66 ah koi ci na ci hiam cih leh, 66 a neu 16 panin ah, Isaiah a lian 66 a neu 16 panin ah, bang hang hiam cih leh Topa in mei tawh thukhenna sem ding a ci mah. Topa i cih pen hih mun a ding ciang kua hiam ci kan lai ding hi hang mah. Topa i cih pen Yahweh mah, Yahweh. Pa Pasian i cih pen Yahweh mah, Yahweh Elohim. Aramaic te Allah, ei a ding Pasian mah. Tua pen in ah thukhenna na sem ding a, amau mi khempeuh tungah a namsau tawh thu khen ding a, Topa in a thah mite tam mahmah ding hi ci, tua a tam mahmah ding a thah mite lakah kua teng kihel ding hiam ci sim thuk ni. A neu 17 ah, biakna huan sungah a pai dingin amaute a kithiansuah in a kisiangthosak. Jerusalem biakinn, Jerusalem thak a biakinn huan sungah amau biakinn a ngah kisa. A hiang a Pasian in lungna a thah lut ding pen mah. A laizang a om pen a zuite ci, voksa le kihluainate le zusa a nete bei mang khawm ding hi. Topa in ci hi ci mah. Hih pen Thuciam Lui sungah Isaiah in mangmuhna tawh a gen hi na, a hun pen thukhen ni ciang a ding a ngen pan. Jerusalem, tua Jerusalem thak hong kitung ciang a, a thupiang ding pen a ngen na, hih Lai Siangtho pen tangtung nai lo. Tua hi na Thuciam Lui sungah hih zenzen hang pen, hih pen, hih Lai Siangtho mun Isaiah 66 a neu 15 pan 17 pen tangtung hi ni kici thei lo mah, tangtung nai lo. Tua tangtung nai lo a pen hong tangtung lai dingte ah voksa, zusa le uisate mah, tua a nete pen bei mang khawm ding ci ahih manin ah, ei Khristian, Khristian kum pen ah i nek lo ding, i nek khak zenzen a le pen gumpa i Pasian i cih na ei mahmah hong that ding ci, hih Lai Siangtho mun pan a i tel thei pah mah. Bei mang khawm ding hi ci ahih teh, gumpa na ngah dingte lakah i hel kha lo ding. Bang hiam, Pasian in ah a namsau tawh ci mah, a namsau tawh, Topa in mei tawh thukhenna na sem ding a, ci a tungah, amau mi khempeuh tungah a namsau tawh thu khen ding, Topa in a thah mite tam mahmah ding hi ci. Hih mun ah ei Khristiante zong Pasian in kisang ngai tang mah. Ahi hang ah Pasian um le um lo pen hih mun pan a hong kithei in ah, voksa ne, sa nin, sa nin ahi voksa khawng le, hih zusa, uisa ci a nete pen hih mun ah Pasian in mei tawh thukhenna sem ding a, namsau tawh that maimang ding mah. Beisak maimang ding ci te, gupkhiatna ngah dingte kihel kha lo ding. I nek le gupkhiatna ngah dingte kihel lo ding manin ah, beisakna tawh kingen hi hang mah. Tua pen Seven Day hi ngai. Tua hi na, hih thu pen hong tung nai lo. Sia tua, Topa Jesu singlamteh tungah zo hi cih dante pawl a hong hilh siate i hilhna pen man lo ahi lam, thudik thutang ahi lo lam tun hong tel ngen hi mah. Topa in ah tuate that ding ci ahih leh pen, tua i bang le, tu hong tung nai lo ahih ciang a, i nek lo ding, i tan ding, tanglai Israelte mah bang a Pasian thu tungah om a, sa nin sa siangte i nek lo ding, i hanthawn ding hi hang.